Felly, Alan Keynes, ysgrifennydd Gwladol Cymru, croeso i'r Steddfod. O'n i eisiau holi chydig chi am Mesur Cymru. Ble mae'r broses ar hyn o bryd? Ble ydych chi arni? Wel, mae fe'n amser cyffroes iawn. Mae wedi pasio yr ail ddarlleniad a hefyd y rhan yr elfen o'r bwyllgor ar lawr y Senedd yn San Steffan. So felly, report stage yw'r cam nesaf. Mi fydd hwnna'n digwydd yn ystod yr ail wythnos siŵr o fod yn mis Medi. A wedyn mi fydd wedi gorffen yn y tŷ cyffredin a mi fydd y mesur yn mynd i'r tir arglwyddi mwyn bod nhw'n gallu sgriwtineiddio fe a mynd trwy'r un proses unwaith eto. Ac os oes yna gwahaniaeth rhwng y tir arglwyddi a'r tir cyffredin, mi fydd yn cael ei ddanfon nôl mwyn bod ni'n gallu edrych ar welliannau unwaith eto. Ar ddechrau'r mis, nath Elin Jones, llywydd y cynulliad, gyflwyno gwelliannau pellach i'r mesur dros oedd hi'n sôn bod pryder ganddi hi dros gwahardd unrhyw ddeddfu ar pwerau oedd yn cael eu cadw nôl i Llywodraeth Prydain. Wnaethoch chi dderbyn yr gwelliannau hynny? Wel, dwi wedi derbyn rhan fwyaf o werlliannau sydd wedi dod o'r llywydd y cynulliad oddi wrth Elin Jones. I ni dal i fod yn edrych ar rhai ohonyn nhw, ond mae perthynas positif iawn rhwng ni a rhwng y ddau adran, o'r Swyddfa Cymru a'r llywydd. A felly dwi'n obeithiol iawn dewn ni setliad sydd yn gweithio nid yn unig i Llywodraeth Cymru ond hefyd i Lywodraeth San Steffan. Sôn ychydig bach am Brexit. Beth sy'n angen gwneud nawr i sicrhau bod llais Cymru yn cael ei clywed ar trafodaethau am hynny? Wel, wedes i'n syth ar ôl y referendwm a canlyniad y referendwm yn amlwg yn siomedig gyda'r ateb ddath allan o'r cyhoedd yng Nghymru a Lloegr. So felly mae rhaid ein bod ni'n cydweithio. Mi wedes i'n sicr, mi fydda i'n gweithio'n agos iawn gyda Carwyn Jones, gyda Prif Unigol Cymru, a mae yna pwyllgorau yn cael ei sefydlu a bydd yn cynnwys y gwahanol elfennau o gymdeithas ledled y Ddeyrnas Unedig ac yn amlwg mi fydd Cymru yn rhan bwysig o hwnna. A mae'r Pwyllgor Materion Cymreig bydden nhw yn lansio ymchwiliad i effaith Brexit ar Gymru. Ydych chi'n rhan o hynny? Dwi ddim yn rhan o'r pwyllgor achos fel aelod o'r Llywodraeth, dwi ddim yn gallu fod yn rhan o'r pwyllgor achos mi fyddai nhw'n sgriwtineiddio i wneud yn siŵr fy mod i'n gwneud beth dylen i fod mwyn ateb yr obligiadau sydd arna mwyn cefnogi Cymru. Dyna beth yw'n flaenoriaeth, i wneud yn siŵr bod Cymru a bod meddwl ar feirniadaeth sydd yn dod nid yn unig o Lywodraeth Cymru bod hwnna'n bwysig ofnadw, ond hefyd o'r gymunedau yng Nghymru sydd wedi bleidleisio gwahanol ffyrdd. Yn amlwg, mi wnaeth y cymoedd enghraifft bleidleisio yn gryf iawn i adael yr Undeb Ewropeaidd, so felly mae rhaid ein bod ni'n ffeindio allan beth o'n nhw ddim yn hoffi oedd yn dod allan o'r Undeb Ewropeaidd, a pa fath o bolisïau fydd yn cael ei gyflwyno ar ôl ni mwyn bod ni'n gallu ateb i pryderio nhw. A mae sôn hefyd bod am anrhydeddu tîm Pêl-droed Cymru, tipyn o ffrai fan hyn yn yr Steddfod gyda'r orsedd. Bydd Swyddfa Cymru yn gwneud rhywbeth i anrhydeddu'r garfan? Wel, yn amlwg mae'r feirniadaeth bod yr orsedd a'r arfer wedi gwneud, mae hwnna i fyny iddyn nhw. Dyn ni ddim yn rhoi unrhyw fath o sylwadau ar eu bolisïau nhw, ond yn amlwg dwi'n falch iawn o lwyddiant tîm Cymru a dwi eisiau gweld bod pobl o Gymru yn cael eu cydnabod yn y ffordd gorau cywir. So mae fe'n holl bwysig ein bod ni'n edrych ar rhain fel role models a bod pobl sydd ddim yn chwarae chwaraeon neu ddim yn gallu llwyddo yn yr un fath, nid yn unig yn derbyn eu llwyddiant nhw ac yn dathlu yn eu llwyddiant nhw, ond hefyd eu bod nhw'n cael ei annog i gymryd rhan mwyn bod yn eitha tebyg iddyn nhw hefyd. Bydd Swyddfa Cymru yn gwneud rhywbeth penodol i'w anrhydeddu nhw? Wel, i ni dal i fod yn trafod ac yn siarad gyda'r FA. Mi o'n i'n lwcus iawn i fod yna pan o'n nhw'n llwyddo ar sawl gêm. Nid i bob gêm, ond yn sicr dwi eisiau cydweithio gyda'r FA i ffeindio rhywbeth addas sydd yn siwtio yr FA, FA Cymru, FAW dylen ni ddweud, gyda'r tîm a phawb arall hefyd.